Kong it pi le pu, nu le pa, sanggam u le naute aw, Pasian kammal sim ni, na na ngai un. Galati a lian 1 a neu 10na hong sim ning. Hih bangin thu ka gen ciangin mite hong pahtak theih nading a zong tawh kibang na hong sa uh hiam? Mite pahtak ding a ut ka hi kei a, Pasian hong pahtak ding a hanciam ka hi hi. Mihingte hong pahtak theih nadingin a gamta hi zenzen leng Khrist nasem ka hi kei ding hi. I simkhiat Pasian kammal i tankim ciat adingin ah Pasian in thupha hong hisak ta hen. Hih lai mun sung panin ah thu nih i phawk ding kisam hi. Khatna ah mihingte i pahtak ding zonna le Pasian pahtak ding hanciamna cih thu nih ahi hi. Pasian in ama na sem dingin ah hong sapna ngahin, ama na sem dingin kipiakhia in na hih leh Pasian deihna bangin ah thu genin, la sa-in gamtat ding ahi hi. Tua in mihingte i deihna zuihlohna ahi hi. Tuhun ciangin Pasian nasem mi pawlkhat in a mipite deihna zui lua-in nungta thei hi. Tua banga gamtatna in Khrist nasem hi lo cih hong lak hi na ci hi. A nihna ah Pasian deihna, Pasian pahtak ding hanciamna ahi hi. Pasian nasem dingin ah a kipiakhia khin i hih manin Lai Siangtho simin, Lai Siangtho in a gen thu le late tangtakin genkhia in, Lai Siangtho i cih mah bangin ah thu sutin la sa a i om ding cih hih lai mun pan i phawk ding kisam hi. Tua bangin tangtakin ah i dina Pasian pahtak ding hanciamin ah i zona ahih leh ama na sem taktakte i hi hi cih i phawk ding kisam hi. Mihing deihna zui-in mihing bilah a lut dingte bek genin sa-in na hih leh Pasian nasem hi lo hi teh cih i kiphawk ding kisam hi. Tua ahih manin Pasian pahtak ding a hanciam kimtek dingin ah i nuntakna Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam, Topa thupha.